Gusti Patih. Yé, empat jalan ini. Ya, aduh, Gusti Patih. Empat jalan ini. Lar. Mai Lar, pesu Lar, ya, Lar, aduh. Lar, pesu unen-unen, walau datang dirah né, aduh. Wong kerupuk gumi, aduh. Barang mesuri, aduh. Anjay. Ih, Lar, apa sing idang liwat? Kéngkén nang itu nak rauhan itu. Apa, apa? Gusti Patih. Siap. Duh. Sida kandang jagat. Patut Ratu sapuniki kawéntenan jagaté mangkin. Luir kabinawa pangrisan pun sira Sri Walunata. Niki sampun kaluwihanipuné Walunating Dirah, Ratu. Makejang anték-anték ipun pecek kalukan, Ratu. Walunata. Iya. Walunata Déwa. Bobab-bobab kita. Jeg sangkaning pradnyan, sangkaning bobab anaké buka ini. Natan surut-surut mawi kasmaling mari kadang jagat. Jeg sing mat-mat, jeg sing suwut-suwut, I Déwa ngaé ané madan pakéweh dini di jagat. Terima kasih banget, sané ngadeg ring Puri Agung, mangda ngicénan margi. Nggih. Ampun, nggih, semua. Ayo, gargi pemari wantén ing Batur aja. Wih, dosan jani Déwa merasa bangga, merasa kenal di tengah keneh I Déwa. Iya, iya, teki roh kriana madri, bepraya merajaya. Nih, sing ja ada lén pepatih, andel-andel di jagat Kediri Raja ané madan Ni Patih Madri. Kal sing ja ada lén kal ngematiang anaké buka I Déwa. Iya, iya, teki sampun ulung. Ri kita ngelaraken aji sanaran. Wih, mapan tiang suba nawang. Kagelaran Déwané sing ja ada lén ané madan Ni Calonarang. Kita pawé panugrahan Hyang Hyang Birawi mari wantén ing Sétra Gandamayu. Mapan ditu di Sétra Gandamayu, I Déwa maan panugrahan ring Hyang Durga Birawi. Iya. Wah. Inggih titiang, Ratu. Lan-lan idup mati, sepalan belus dini di gumi Dirah. Patut, Ratu, titiang sairing ya kadi sapunika tel sapuh wacanan Palungguh Ratu, durus wilangi. Pamit mari kanang kala. Daging nawagan. Wénten pocol I Ratu kasengguh pepatih irika ring jagat Kediri Raja. Napi gunan patih kayatan ngawirangin pertak jana makasami. Iya. Niki sampun mangkin tohang jiwa pramanané. Titiang saja makiring ngiring I Ratu. Sampun ngarista anu tiba. Patut Ratu, memehan sampun jukti rupa. Marang sukang yoga. Suba ngrangsukang yoga. Sami kulit nyama bagi. Wisnu mula ka Brahma pada manunggalan suku. Kita yén nak pangrangsuk ané madan aji pangiwa mabading sastra. Lawat nyelep layah nyondak kadi tangkah. Bisa nyelep lidahné ngantek kadi tangkah. Ya. Ya. Walunata tinggal ke. Iya. Walunata, Déwa. Bobab, itu bobab. Mula sangkaning bobab ukudané, Déwa. Kita natan pangruh, apa kasinanggeh Widi Tatwa? Ané kuiré Bidéwa sing nawang, apa ané kasanggup Widi Tatua di guminé. Widi kagelar Hyang Betara, nanging dahat di bawah, lanjut di bawah nanti Déwi Durga. Lamakané sida, kaséwi di sisi anu prasami. Cuy. Cuy. Ci cuy ké tawang, Ci. Cangkah cemangkah, kadén, cai nyai, waké patih pengeteran. Mati kén sugih ké sitaén. Cangkah cemangkah ki déwa é. Kadén né patih pengeteran. Kadén patih pengodongan né. Hah? Ngalih dia penuh, dia begini, gue ini, gitu. Gue serius nih. Gue serius nih, gue serius. Nih, pinaka linggih wajan wakéné, panjenengan kori baraké. Uli telun ban waké nyanyi. Tumbén ada nang alih patih. Nika mawasta Ki Dadah Bang. Apa tuh? Ki Keris Dadah Amah, Amah. Bang. Barak. Ki Dadah Bang Keris Amah Barak. Terima kasih. Ini mana? Wayu, pacuan. Dah, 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 dah. Nak bekejan patih ni? Yang ini baru siapa? Jaga tanpa, walu neda. Walu neda, kenapa mau kesiap malu dah? Oké, kang malu, kang malu. Ada yang besi-besi, nak iya malu. Yang baru dia. Waduh, Gusti Patih. Kikir, kikir. Bu, bu. Walu neda ampun ngelekas. Lekas aja, Bu. Dadi jero mangku. Ah. Bisa jero mangku nah dulu. Cai sing bisa nolih apa dulu? Jangan nolih dulu. Hai, adi rame nak besudi nah. Oh, ya, ya, teki pinaka sisan-sisan walu neda begitu. Wih. Ya, aduh. Aduh, udah lah, yang saja. Wantian marasuk Sang Hyang Kalantaka, mari kanang angga sayang.